Jɛn kä mi yɛ thur tɛk thuɔ̱ɔ̱m mi di̱t mi te rɛy dɛn thur ɛmɛnä. Bä kulɛ na rɛy nä gɔaa bä kulɛ lar kɔn ɣöö lot ɛn ŋu. Jɛn mɛ yɛ thur ɛmɔ wur ɛmɔ te thur kä mɔ. Ɛ Professor Lumumba wur nan lo̱ yan wa bi cu gath in wa bi cuɔ̱ŋ kɛnɛ Gat Machar kɛ cuŋ kɛnɛ Gat Machar. Ram mɔ yɛ kulɛ thur mɔ te te pär ber ar ji̱th ni kä mɔ. Jɛn i̱ lut ni ɣöö tɔ kua̱r Africa. Kua̱r Africa ti tekɛ Africa. Kuël ma kuël ɛ tekɛ ti ben raar ji̱thni tɔɔni tɔ. Ɛn jɛ nunɛ nɛ jɛn ɛ Professor Lumumba kɛ wur mɛnɛ ruaacni ti la latdɛ. Cakɛ liŋ ɛ kua̱r Africa. Bɛ kɛ lar kɛ ɣöö jɛn ruaacni kɛ nyin malä. 'Cause mi tɛm mi jiääm mi nɛn lar kɛ African leaders kuɛ kɛ challenge ɛlɔ̱ŋ lär kɛn tin jiääri lar kɛ kɛn. Ɛn jɛ nɔ bɛ kɛ lar kɛ kä bi wä raar kɛ ji̱th ɛmɛnä. Yɛ mi na la te kɔn ni ciaŋ kɔn nuɔr ban wen ɛ mi tɛɛr ji̱n bä ila duɔ̱ɔ̱r ti di kä yi̱ bi liŋ. La̱rɛ ji̱ te kä bɛ wä päl kɛ ji̱th ɛ dɔŋɛ. Ɛn jɛn luɔr kɛ tɔ̱tɔ̱ wen raar ji̱th ni kɛ ɛn jɛn wä mi ya ila duɔ̱ɔ̱r raan ci bi liŋ. Ɛ kɔn bi liŋ kɛ ji̱th mɛ bɛ wä päl raar kɛ ji̱th mɛ. Ɛn jɛn luɔr kɛ thurɛ mɔnä. Thurɛ mɛnɛ tɛkɛ luɔr mi di̱t mi te thi̱n tɛkɛ mi wul kur thi̱n. Ɛnɛ kɛ ɛn kui̱ Gat Machar mɔnä. Ɛn thurɛ mɛnɛ tɛkɛ mi niŋ thi̱n ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ Gat Machar mɔ mi naŋ kɛ kä gath mɔ. Kä ja̱a̱ŋ ci wä kuec kɛ mi la̱r kɛ kɛn. Ni wä Gat Machar ba yiɛn ɛ di. Mɔ ca design. Ni wä ba naŋ court. Ni wä ba woc, ni wä ba naŋ court. Ɛ te ya design ɛ kɛn. Ɛn kɛn tɔ̱tɔ̱ diaal la̱r kɛ kɛ ca go̱r Gat Machar kä kumɛ. Kɛ ɣöö cuɔ la̱r ɛ jɔc ɛmɔ kui̱ lueth kä Spain ti ti thi̱n cɛ wee Gat Riek Machar ci ɣöö lo̱k kɛ jɛ personally. La kɛ ji̱ kä politic cɛ wee kä politic lo̱k kɛ jɛ ɣöö dee ti kä kumɛ lo̱k kɛ jɛ cɛ la̱r lɛpɛ ɛmɔ kui̱ lueth ɛ riet mɔnä. Kä ti ti diaal ti nɛn naŋ kɛ Gat Machar kɔɔdɔ ci ɣöö ɛ ja̱a̱ŋ ɛ kui̱ kɛ bandan thiec. Ɛn gath i̱ ŋa̱ni ɛn gath i̱ kä Juba. Ɛ ja̱a̱ŋ. Kä nɛy ti yɛ, ɛ nɛy ti yɛn kɛ jɛ ŋa̱ni kɛ ja̱a̱ŋ. Kä nɛy ti ya ŋuɔ̱t ti kualɛ wee naŋ kɛ Gat Machar kɔɔt kɛ ŋa̱ni ti ya gɔ̱r kɛ ti ya wä ca kɛ nɛy ja̱a̱ŋ. Kä nɛy tɔ̱ diaal ɔ ci wä kuec kɛ jɛ kɛn. So mi yɛ kulɛ lɛl ɛ Adija ɛ wur jäŋ mɔ te cartoon mɔ yɛ kulɛ thurɔ. Mi yɛ kulɛ lɛl thi̱n ɛn jɛ nuɔ̱n nɛ. Mi yɛ kul kur ɛn jɛ nuɔ̱n naŋ mɔ naŋ kɛ Gat Machar gath mɔ. Ciɛ wee ba ruac ba wä lat ɛ lawyer ni Gat Machar ba liŋ. Mi yia ku liŋ mi yia ku ɛn jɛ nuɔ̱n thurɛ mɔ ni mɔ tekɛ nɛ te bi lat duɔr kɛ ji̱th mɛnɛ ɛn Professor Lumumba bi wä päraar kɛ ji̱th mɛ komi lutdɛ. Ɛn Professor Lumumba ɛ ram kɛɛl kä lawyers ni Gat Machar nɛ ram yi wee bi juɔc kɛɛl Gat Machar. So mi kuɛ lut ni jɛ nuɔ̱n ruac ni kɛ ca kɛ liŋ. Dee lar ɛ thuɔ̱k ni lat mɔ lakin bɛ wä päl kɛ ji̱th jɔ̱a̱mɛ kä ɛn jɛn bi wä tuɔɔk kä ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ wurɛ cäŋ ca design kɛn wä winner ŋa. Ɛn winner kɛn mi wɛ wä kään ca den declare kɛ winners. Ɛn jɛn wä nɛ bi wä nɛ mi ku puɔ̱ny ni kɛn. Lakin ca nɛn wä bi ba justice ba mi läni kɛn. Thiee ni rɔ dun. Nɛy ti la mac kɛ cie nath kä Juba ɛ kɛn. Ɛn ja̱ŋ mi yɛ go̱o̱r bɛ ciënu mac jɛn ben ɛn mac ɛ ciënu bɛ lɛl ciɛn mi juur ɛ nɛ. Ko cieŋ mi yɛ kɔ yɛ lukdɛ cieŋ mi ca jɔr ɛ ja̱ŋ. Ciɛ rɔ lɛ wä lɛ rɔ dɔk mɛn yɛ rɔ go̱o̱r lawyers dɛ ki mɔ ja̱ŋ. Ciɛ na wä käp ɛ luk. Ɛ ciëndä lukdɛ. Cieŋ mi ŋa̱ckɛ mi mɔn dhɔr kua̱r bä yi mɔ dhɔr ram nyun nyun. Ɛ kɛn mac kɛ kä bi bɛ ɛn can mi juɔr kɛ nɛ jɛ bäth. Ci rɔ rɔ go̱l ɛn jɛn mac kɛ diɛɛrɛ. Ku ba ɛn lawyers ni kiɛn ku la̱rkɛ na ja̱a̱ŋ interest. Ɛn lawyers ni kiɛn ti te Juba la̱rkɛ na ja̱a̱ŋ interest thil ma dɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö bakɔ mundun ba mac ba mun mac kɛ mun Nuääri mac kɛ mun Equatorian mac kɛ mun ŋa̱ni kä Juba wanɔ. Ɛ la diɛn. Mɔ naŋ case mɔ naŋ kɛ Gat Machar kä gath mɔ ci ɣöö kuec kɛ jɛ kɛn ca design kɛn. Ɛnɛ kua design kɛn ko̱r Nasir, kua design kɛn ɣöö ba Gat Machar yiɛn, kua design kɛn ɣöö ba Gat Machar woc kä politic. Ɛn tɔ̱ te kua design kɛn. Kɔn wä ri cu ja ban wen nɛ tɛm mi guey nɛ tɛm tɛk thuɔ̱k mi ba lat kɛn mi wɛ thuɔ̱k mi wɛ te thuɔ̱k mi wiaa wä liŋ thok gath mɔ ci puɔ̱ny ni jɛn. Ci puɔ̱ny ni jɛn ko̱ mi lät kä Juba yio̱w ko̱ ɛn ja̱a̱ŋ ti kɔn lawyers ti kɔn tekɛ kä system. Ɔ wu ben nikɛ tekɛ kä system ya thuɔ̱k mi lät wä ni. Ɛn thuɔ̱k mi wee kä ɛn big diɛɛr ɛmɔn ɛn big issue mɔ dit cɛ mi nɛn ba thuɔ̱k lat nɛ. Ɛn jɛn ni luɔt kɛ Adija mɔn ko̱ mi yɛ lat yɛ kulɛ lɛl ɛ Professor Lumumba lakin ko̱ Professor Lumumba ɛ ram kɛl kä lawyers ni Gat Machar. Ɛn jɛn ɣöö cäŋ kuɛ te thuɔ̱ɔ̱c cäŋ tɛk ŋu cakɛ bi liŋ kɛn ja̱a̱ŋ tekɛ kɛ final say. Ca ŋa̱c ɛ kɛn ɣöö final say diɛn ɛ leŋu mi go̱o̱r kɛ kɛn. Kä yɛn guɛy ni ma tɛkɛ mi bi tuɔɔk kä ɣän case Gat Machar ɔ jɛn yiëë case mi thia. Tɛ bi tuɔɔk thi̱n mi wa lot ɛ kui̱. Tɛkɛ rɛw ti guic ɛn kɛn mi wee te mi wi̱i̱ tuɔɔk kä Jubɛ tuɔɔk kɛ rɛw ti. Yom ba wee bi Bol Mel rɔ announce mɔ president ko Bol Mel ɛ jɛn kuäär ni tɛ ɛ jɛn kum South Sudan. Kɛ kanɛ la ni official ɛ ci Bol Mel yɛ kuäär naŋ. Ɛnɛ ti thi̱n nɔ. Ɛ rɛw dɛ mɛnɛ ɛn kui̱ court Gat Machar mɛ, ɛn kui̱ court Gat Machar ɛn jɛn kua luɔth nɛ luɔth ɣöö tɛ mi wi̱i̱ tuɔɔk kä jɛn tɛkɛ mi yɛ kul gɔ̱r thiaŋ. Ɛnɛ cɛ gɔ̱a̱r yɛ gɔ̱r jɛ tɛkɛ nɛy ti ka liŋ bä cɛ understand ɛ leŋu. Jɛn mi wi̱i̱ wee ji̱ yɛn duŋ South Sudan mi wee te mi wi̱i̱ tuɔɔk kä South Sudan kä Juba, especially kä Juba. Ciɛ ɣöö nɛn tuɔɔk mɔ tɛkɛ mi ba kɔc tuɔɔk Nuɔri. Ciɛ Nuɔri. Nɛni nɛɛnɛ Nuɔri bi ben kɛn la rescue team. Nɛni nɛɛnɛ kiɛ IO ti dɔɔrɔ. IO mɔ ti dɔɔrɔ. Nɛni nɛɛnɛ jɛ ca yɛ guic ciɛr mɛ jɛ ni bi mac kɔ yɔr. Mi wee te mi tuɔɔk kä Juba. Ɛ mac Juba wurɛ guic jɛ. Cäŋ pɛn ni nhial bɛ rɔ pär pɛn. Ko ɛn court mɔ luɔth jɛ lɔŋ ko mi wee guic narratives ni ti la lar kɛ, mi wee guic kɛ. Ɛn court mɔ jɛ ca luɔth lɔŋ. Dee mac rɔ pär pɛn ni nhial dee ɛn court dee bo. Mɔ guey nu, mɔ wee mac jɛ pɛn ɛn court mɔ, ɛn court mi luɔth jɛ lɔŋ ko mɛ yɛ gɔr thiaŋ. Cɛ wee big J1, cɛ gɔr another big J1 is coming. Another big J1 mɔ nɛɛnɛ ni wee ni ɛn court mɔ ni. Okay, thil ɣɔw IO, thil ɣɔw dee ni IO ti te kä Juba. Lakin bɛ tekɛ mä di̱t ni bi tuɔɔk mɛ yɛ wee guey jɛ. Cäŋ mac jɛ cäŋ pɛn ni nhial dee pɛn. Ko̱n keth Gat Machar yiëë mi thia̱. Ba mac. Ba mac ɛ kɛn ja̱a̱ŋ nɛ bia nɛn ca bi mi la lɛ nu nɛ mi wɛ kän ca mac ci puɔ̱ny ni kɛn. Ci puɔ̱ny ni kɛn ko̱ mi wɛ te nɛy ti ŋuan ti di̱t ti weth. Wä kän ja̱a̱ŋ wu puɔ̱ny ya puɔ̱ny lɛ ŋäc bä. Thuɔ̱k ba ga̱a̱n nɛ bia nɛn. Kɛn jɛ ni bi na no̱o̱ ya̱c so ŋuath da̱rɛ wä ti. Ɛn yom bi Bol Mel rɔ lɛl lap kuäärɔ. Kiɛ ɛn keth Gat Machar mɛnä. Dere mi wiaa kui̱ ram wi̱i̱ dhɔɔŋ. Bɛ te mac wi̱i̱ pɛn, cäŋ pɛn ni nhial bi mac pɛn. Ɛ nɛn ni nɛɛnɛ jɛ.